Ассаламу Ӏалайкум. Винчу денца Дала декъал войла ала мегаш ду я дац? ТӀаккха иза ала ца мегахь, бух бала бен аьтту балахь. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мегаш дац. Винчу денца хьо Дала декъал войла алар мегаш дац. ХӀунда мегаш дац? Иза ахь стаг цхьана хӀуманца декъал вара, я ахь цхьа праздник праздновать дара, иза Ӏеламнаха даим хьахош ду иза, иза адамийн динца хӀоттаделла хӀума ду иза. Ай, адамийн динца, цхьаболчара ала мега, иза дин, суна и динца хӀоттаделла аьлла ца хета аьлча, хӀан-хӀа, хьуна хетахь, ца хетахь, праздникаш иза динах цхьа дакъа лоруш ду, Ӏеламнаха билгал ма дарра иза. Винчу денца декъал ван мегий аьлча, ца мега. ХӀунда ца мега? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн шадерг билгал дина ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стаг дуьнен чу ваьллачу хенахь хӀун дан дезаш ду билгал дина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стаг веллачу хенахь хӀун дан дезаш ду билгал дина. Ай стаг дуьнен чу ваьллачу хенахь дуьйна, иза веллачул тӀаьхьа цунна и каш-барза, цунна тӀетесначул тӀаьхьа, и шадерг, хьатта и веллачул тӀаьхьа, и веллачул тӀаьхьа, и каш-барза тӀетесна хьо оцу кашнашка дӀаваханчул тӀаьхьа цхьаьна, оцу стагана пайденна хир дерг шадерг вайн билгал дина ду вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар цхьана сахьабичо Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, декъал вина аьлла цхьа хьадис гиний вайн. Цхьаболчара олу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьа понедельникахь марха хӀунда кхобу аьлча, оцу денахь со вина дера, со вина де долу дера кхобу ша аьлла хьадалдо. Дика ду. Иза вай иза, и сацош хилчий а вай иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла де ду иза аьлла вай сацош хилча, цо динчула сов хӀунда волу хьо тӀаккха? Марха кхаба хьо дуьнен чу ваьллачу дийнахь марха кхаба тӀаккха, нагахь санна хьо оцунна тӀетовжуш валахь. А пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллий, хӀа, и марха кхабар доцург кхин де, и де даза де аьллий цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Доккха хӀума ду хаьий хьуна. Ахь цхьа долу, цхьа динехь доцуш долу хӀума, иза мегаш дац. Иза вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина дац. Я цуьнан сахьабаша дина дац аьлча, и шайна ма-хуьллу, и магдан гӀертача, дуьхьалвалар стаг доккха хӀума ду-кх. ХӀинца хӀун галдолуш ду хьан, масалана, ахь стаг винчу денца декъал ца вича? Я и де праздновать ца дича, хӀун галдолуш ду хьан, уггар кӀезиг дерг ду хьуна ас дуьйцург. И хӀун галдолу оцу адаме? Я хӀун нисло цунна, цо и де даздича? ХӀун нисло цунна? Хьо цхьа де дуьйхьна, вала герга вахана аьлла даздеш ву хьо. СубхьаналлахӀ, Ӏеламнаха ма-аллара, баккъалла хьо денош ду хьуна. Хьан цхьа де дӀа мел долу, хьох йолу хан ю хьуна дӀайолуш, хьо ву хьуна дӀаволуш, хьох цхьа дакъа ду хьуна дӀадолуш аьлла. ТӀаккха хьо тен хӀун дина, хӀун дика Ӏамал йина дуьйхьна, даздеш ву, хьо хьайн вина де, хьо кхин цхьа шо воккха хилча. Ахь кхин цхьа ког баьккхича, хьайн оцу каш чу ваха.